Beth sy'n digwydd ma nawr de? Mae rhai buwch eisiau mynd I Godro nawr, ond mae rhaid aros mewn gwely, felly ni angen mynd I... Cael nhw dod o'n mas? Ie. Right, oce. Hei, tarwl myna, dwi? Tarw mewn fyna. Tarw mawr. Siwmai. O, bod yn ofalus. Siwmai. Ie, paid. Fi gweithio gyda un tarw fel fi'n chwarae rygbi, Emyr Lewis. Ti edrych am y bach fa Emyr, ti? Ni angen dweud i'r merched I dino nawr. Siwmai cariad, dim ond codi lan. Dyna ma. Mae rhaid ti fynd godro. Dyna ma'n Iola. Mae Iola dim moyn mynd... Na. Mae Iola teimlo fel fi yn y bore. Hanner awr I eto. Come on te! Bant â ni! Beth yw enw e? Rhiannon. O Rhiannon. Dyna ma. Nais I cwrdd â ti, Rhiannon. Licking you. Nais I cwrdd â ti. Ti'n alright? Mae tal yn hoffi ti. Mae tal yn caru ti. Dyna ma, Den. Dyna ma, Den, merched. Mae nhw'n lot mwy mawr na fi'n meddwl. Yeah, Holsteins. So Ah, Holsteins yn mwy mawr na Friesian. O, dyn nhw? Hei. Ddim yn hoffi aftershave fi.